Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Timafuna tilangizanepo nkhani yokhudza kagwiritsidwe ntchito kamadzi pochita alwudhu komanso posamba. Timaona ambiri mu gulu la Asilamu mizikitimu akamapanga wudhu amatsegula mpopi mpaka nakufikira kumapeto kwake kuja, ndipo pamenepo pamatuluka madzi ambiri. Kumachita kuti iwowa akonza kumatsegula ndikupanga pang'ono ndikutseka, kutsegula choncho mpaka na udhuja kumaliza. Koma iwowa ndithu amona ngati kuti palibe vuto lina lililonse kutsegula mpopi mpaka na kufikira kumapeto, ndipo samalabadira za mulingo wa madzi umene iwowa akuutaya. Ngakhalenso ena mu gulu la Asilamu posamba amasamba madzi ochuluka kwa basi, ngati ali mabeseni ndiye kuti chimakhala chibeseni chachikulu, ndipo ikakhala shawa ndiye kuti amakhala mmenemo kwa nthawi yayitali. Zonsezi zikugwera pa gawo la israfu, ndiye zilibe ntchito kuti biluyo mmalipira ndinu ku nyumbako kapena panzikitipo masonkha zambiri ndinu. Koma Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu sura al-An'am komanso mu sura al-A'raf kunena kuti wala tusrifu, ndipo musasakadze, musaononge, innahu ndithudi iyeyo Allah la yuhibbul musrifin, samwakonda awo amene ali ogwiritsira ntchito zinthu moononga. Aliyense amene amagwiritsira ntchito zinthu moononga, ameneyo sali mu gulu la okondedwa ndi Allah tabaraka wa ta'ala. Choncho pankhani ya kagwiritsidwe ntchito kamadzi, Msilamu akuyeneka kusamala ndithu. Popanga udhu asapange udhu moononga madzi. Posamba chimodzimodzinso, ngakhale kuti iyeyo amagwira ntchito ku waterboard, ngakhale kuti panzikitipo mabiruwo ndaulere kuti pali mjigo, koma kagwiritsidwe ntchito kamadziko kakhale kosamala. Pali hadithi yomwe tikuyipeza mu Musnad Ahmad komanso tikabwera mu Sunan Ibn Majah, hadithi yomwe ndi ya Hasan ngati mene akufotokozera Sheikh al-Albani, tikabwera mu silsilati al-ahadith as-sahiha tipeza kuti ndi hadith ya hasanun sahih. Komanso tikabwera mu ndemanga ya Sheikh Shakir nawonso akunena kuti isnaduhu sahihun. Abdullah ibn Amr akufotokoza kuti anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam marra bi Sa'din, mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zipite kwa iye anadutsana ndi Sa'd. Ndipo mu nthawi imeneyi Sa'd wa huwa yatawadda adali akuchita alwudhu. Faqal, ndiye mtumiki adati, ma hadha saraf, kodi kuononga uku ndendi kwanji uku, kuononga uku ndendi kuti? Faqal, ndiye Sa'd adati, afil wudhu'i israfun, kodi palinso kuononga munthu akapanga wudhu? Qala, ndiye mtumiki anati, naam, inde. Wa in kunta ala naharin jari, angakhale iweyo uli mphepete mwa mtsinje, iweyo sukuyeneka kuti usakadze pogwiritsira ntchito madziwo. Ndiye taonani apa mtumiki wa Allah mmene akumuphunzitsira swahibi ameneyu komanso ndi Asilamu onse kunena kuti sakuyeneka kuononga madzi ngakhale kuti iwo ali mphepete mwa mtsinje, olongakhale kuti uli mphepete mwa nyanja, sukuyeneka kupanga wudhu mosakadza. Ndiye tatiyeni tione mmene iyeyo mtumikiyo sallallahu alayhi wasallam ankagwiritsira ntchito madzi popanga alwudhu. Tikabwera mu Sahihi al-Bukhari, Anas ibn Malik akufotokoza kuti kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghsil au kana yaghtasil, mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye amasamba kapena adali nkusamba biswa'i, pogwiritsira ntchito madzi ochuluka mwa swa. Ndiye tikamati swa ndi 2.5 kgs kapena 2.5 liters.
ila 5 amdadin, kufikira pa mamudi okwanira 5. Ndiye swaa ndi mamudi 4. Swaa ni mamudi 4. Ndiye tikozonena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam amasamba madzi pafupifupi 3.1 kapena 3.2 liters. Mtumiki wa Allah 3 liters kusamba iyeyo ndi thupi lonse pochotsa ngakhale uve waukulu. Wayatawadda, komanso ankachita aludhu bilmuddi, pogwiritsira ntchito muddi imodzi. Ndiye muddi malingana ndi miyezo imene ilipo, minimum yake ndi 550 grams kapena milliliters, ena mpaka na imafika 750 milliliters. Ndiye chimene chili pakati pa ndi 650. Ndiye tingotengera kuti munthu akupanga udhu pogwiritsira ntchito 650 milliliters. Ndiye kuti ndi timabotolo ititi timene anthu amakhala akumwa madzi ma 330 ml aja awiri. Ndiye munthu apange udhu madzi okwanira timabotolo timene tijatu ta 330 tija tiwiri. Pamenepo ndiye kuti akusamala ndipo akutsatira chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Koma china chilichonse chodutsa pamenepo, imeneyo ndiye ndi israfu yomwe masiku ano ikuchulukira pakati pathu. Ndiye akufotokoza Muharib ibn Dithar kunena kuti kana yuqalu, zinkayankhulidwa mu nthawi yathu, min wahani ilmi rajul, kuchokera mukufoka kwa maphunziro a munthu, wuluuhu bilmai fi tahur, ndi kuchulukitsa kwake kumene amachulukitsa pogwiritsira ntchito madzi mu nthawi yomwe akudziyeretsa, kandi posamba angakhalenso pochita udhu. Iyeyo akamagwiritsira ntchito madzi ambiri, munthu amene mungodziwa kunena kuti ndi munthu osazindikira mu Chisilamu, ndiye choncho mumuphunzitse. Komanso adayankhula Ibn Taymiyyah rahimahullahu rahmatan wasiya kunena kuti min fiqhi rajul, kuchokera mukumvetsetsa kwa munthu pa chipembedzo cha Allah tabaraka wa taala kunkhani yokhudza israf, qillat wuluuhu bilmai, ndikachepedwe ka kagwiritsidwe ntchito ka madzi ake mu nthawi yomwe akutani akudzisamalira. Kusonyeza kuti munthu amene amagwiritsira ntchito madzi ochepa pa nthawi yomwe akupanga udhu komanso kusamba, munthu amene yoyo sikuti ndi osaphunzira iyayi, koma munthu amene ndiye ndi ophunzira. Mukamuona shehe watsegula mpopi mpaka nafwa madzi akutayikira kumapanga udhu, inu musamutsatira amene, mungomvera chisoni ndipo mumuphunzitse kuti koma shehe mukusemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki. Mukusemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki. Ndipo mashehe m'mizikiti mwakuyeneka kuwafotokozera anthu zakagwiritsidwe ntchito koyenera kamadzi. Imabwera ndi thubiru yochuluka, nkhani yake anthu akupanga maudhu mosasamala. Ndiye tiyeni tikhale mugulu anthu okondedwa ndi Allah tabaraka wa taala, wani posakhala mugulu anthu ochita israf, komanso potsatira sunna ya mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam.